Ronghang hem pen damjoi pen non puta thangnat abirta avedet ajok ahem asor atum manghuprong. Arsong Pator arong along Kendro Rongphar ahem Barithe ase karkli. Ru Semson Sing Ingti ingdeng 75 death anniversary aphan chikimo pon. Non birta angton pen arju-ik tha. Lakha 11 Langpher ahavar along Thangthang niphai 18 arni Volongkom Aji Ru Semson Sing Ingti aphan death anniversary kithi arni chikimo pon. Labangso ajaimek along aman kedo EM Madhuram Lekthe, Volongkom Aji Municipal Board Chairman akehai Hemsing Teron lapen kethe keding atum chetongdun. Lapen labangso ajaimek along lunsepi lunsepo atum lapen jirpo NGO lapen LRNA meiphu Sonju Tokbi atum chetongdun rinti si ardi pidun. Volongkom Aji pen nangkelo birta Joykim Taro, News Desk Report, Pei News. Alangliphan kachikimo pon, alangli ke 75 angdeng arni. Itu kithi arni pulo, ilitum talon ponlo dak, ilitum Bokolia Town Municipal, te Bokolia Municipal Board, alanglitum pen chepatirpi ponsi pini ilitum dak Semson Sing Ingti alangli kumlin arum along ilitum pini dak kachikimo pon asai dengpon. Lasi la pini labangso asai kedeng along thekser reser atum alangli aphurkimo alam, mesen mesen alam than tekang. Lasi ilitum pini Karbi Anglong mate methang Karbi Anglong pu kachipulong, Karbi akhei aphan alangli kachepaduk ajoine si pini ilitum Karbi Anglong along sitame methang ajila mate methang adistrict, ilitum Karbi Anglong district ilitum ke ilitum kachelong. Lasi ilitum alangliphan ke kaiketa chikimo pon nangji. Alangli Semson jongsi laso along chepadukde, te jila jongsi ilitum aphan nangvanpi pusonte ilitum pitong man pon. Ilitum chechini matha masi un-e. Lasi non abangke alanglitum kachepaduk ajok, alangli along, alanglitum klemrappet, halaso ahut abangke Karbi adorbar pulo, Sarsing Teron Langkung Habe. Alangli ke halaso Karbi adorbar along meiphulo. Te halatum kachepaduk ajoine si pini ilitum dak non Karbi Anglong along sitame methang ajila pu hisabe itum chipulo. Lalo neli kethan nangji abang alam lo padu-elo, pading-elo. Kado aphan ta choningrilo, je ansose ilitum alangliphan kachikimo pon asai mukha abangke ilitum mesen mesen kedeng pon nangji aphan ta ilitum bor-i pon. Ketok anat tame alangli life story aputhak jitu ketok essay writing punon, ba alangli phurkimo alam, history aputhak alam, lahai kethan alam, mana abang ta workshop punon, ja punon sitame ilitum lahai deng pon nangji. Lasi neli komo he chairman hala than municipal board chairman aphan. Lasi mesen ahem ilitum kedoji aphan ason ason kachethan kachimumi aphan ilitum lahai ason ba asai deng pon nangji, alangliphan choningrilo. Si kevangji arni dak ilitum labangso Semson Sing Ingti park along abang mesen itum kachikimoji adim mate ason ason kachepatiji adim sitame keklem ponji aphan itum bor-i pon. Rani chok. Pini Thangthang niphai 18 arni Mekbi Athoi ahavar along Maikramsa arong amekar Khoyasing Ronghang kedamtang Thangthang niphai 19 arni pen Arunachal Lodu pu adim koila kephur along sai kachongdat damji pu hem pen barphit pini niphai 18 anlo sita thangnat abirta ta avedet ajok ahem asor Maloti Teronpi lapen asopi akleng Kungri Ronghangpi, Longkiri Ronghang, Mongol Sing Ronghang, Malen Ronghang atum aphan pamanghupronglo. Lakha 11 Langpher constituency kepar Mekbi Athoi ahavar Maikramsa arong amekar Khoyasing Ronghang Arunachal Lodu pu adim koila along sai kachongdat damji pu ahem pen barphit nonpu anta thangnat abirta ta avedet ajok ahem asor atum manghupronglo. Lapen hadak sai kangta damji adim ta Khoyasing Ronghang leledet pusi ahem asor Maloti Teronpi pen nangpachinidun. Lapen Khoyasing Ronghang ke hem pen kedam phone cheponpe pusi nangthandun. Hem pen kebar ahut ke phone number ponchotsi mo nangcallpo pusi ahem asor Maloti Teronpi aphan than tekanglo. Bonsita nonpu anta thangnat abirta avedet ajok ahem asor atum lapen osomar atum chothekthe jonthekthedet pusi nangpachinidun. Lasi Khoyasing Ronghang aphan madule theklong abang aling pusitame nangpachinitha pusi choningripon. Jongsi theklong abang aling pusitame laso number along nangcall iktha, 8099390097 lapen 8011147997. Volongkom Aji pen nangkelo birta Joykim Taro, News Desk Report, Pei News. Mehai lo, lasi alangli halaso Humbar arni pen Tumi Humbar an ke hopta isi lo lapen pini an ke noi din an lo lasi. Jada birta ta longle ongsi. Lapu neli netum kedo thekthe, cho thekthe ason lo lasi la Karbi Anglong arat atum nahok le theklok pusitame la phone number along nangpachini aphansi nelitum ahin pen Karbi Anglong arat aphan tame choningri dunlo. Than abangke Diphu. Diphu si do, Diphu si do, kecho kelet pen amat, kecho kelet. Lele, lapu ta vang thekthe ma angbong. Oh, angbong si do ret, anke vang thekthedetlo. Diphu along si do pusi nangthan. Lasi pini an sang alang abangke Guwahati si do. Thangthe hotel along si kam klemdunbom. Angpen pu kirim chingduk tha, angpen kosonlo pupo bolok ase chak tha, lalo te nangtum thangthe phone nangchekolpo pu anchot. Kevangji pu alam abang nangthanthe. Ta pini arni nangthan phone nang call ke. Call ke. Nang call ke. Pini pen ni kan dak kebang ke? Pini pen ke ni sirkep. Ni sirkep po. Arni anlo pini ke. Nang birta ta ave. Ave. Ajat ta birta ave. Diphu along ta do pulo inut banghini aphan ta ta chekol photo ta chesendbomlo, arju horbomlo, ma palangdunlo. Sita theklongle pu abang selo. Theklongle pu abang nangthan ke-onglo. Amatsi netum ta thekthedetlo, anpar ke lang nangji an ta langlo, dam nangji an ta damlo. Kematha thekthe ahin si pu dophrong cholo. Jala non nanglitum pen la news channel hoi pen tumi la kachetakji aphan. Hem pa bang, mane nangpachiklo tai ham la. Lalo, majok le theklong sitame. Laso netum aphan nangkhoborji aphansi choningrilo. Netum ta manghu phrong asonlo jo. Neta nehem chedamji aphan ta chedam thekthedetlo. Lasi ko, asupi aklenglo neke. Lasi nahok le do sitame vangjuinoi pu aphan ke pupe. Sita daksi do pu ale nangchethan anta nening ingsap. Lasi manghu phrong alam ke lalo. La nama ma theklong atum nangphan le nangpachiniji aphansi choningri-iklo. Neli men ke Maloni Teronpi. Rumi Ronghangpi. Damtok ke pini Morbar anlo. Anke thang khobor ta longledetlo, phone number ajat ta ponlo. Anke nangkuripo pu sanglang sangli along ta langbom ta nangkuriredetlo. Lasi anke pini an abangke koson pensi kelongji ma, komatsi theklongji ma pusi choningribomlo, chohangbomlo. Tangte hem pen kebarji konatsi kedamji pulo? Hem pen kebar abangke kedamji ke ha Arunachal damji, koila kephur along pu. Lasi le du pune pune jaga tang ho. Anke hadak ajirpo atum ta kanghong abang ta dolo. Ke ajirpo atum ta phone nangchekuribom tangte hadak ta leledetlo. Tangte hem pen methang phone chepon ma mate san? Phone cheponpe, number chot. Nangli la media hoi ke, la Bangalore arat mate kopi kan kopi ne, ningri ason ko. Choningri ason mate so aphan ta nanglangpi ra nangkhobor tha pu jalo choningri ke. Nangchoningri abangke lapulo, nangripi ra. Nahok tame do pu nangthan tha. Oh, nangpachini tame ongchot. Nangcall la, number along alangli along dote dolo, ave te dak la nelitum number along le nangcall thu nai pu jalo. Kedo Tangte nangli hem aso la, nangli tournament koson? Khoya Ronghang. Khoya Ronghang. Te dan arong ya nangli rong ya? Kramsa arong. Mai Kramsa arong. Mai Kramsa arong. Ke asomar ke bangphli. Asomar amen than nangji ma? Ave, jat ta ave. Hopta pen aphrang, hopta pen aphrang pu ini chingchek pasai pasai dolo. Kedam ho ke chome-et, dome-et, klem-et si kedam. Si ajat ta charkli kanglap si dam. Thangthang niphai 28 arni lakha 8 Hamren constituency keparlo Arsong Pator arong along amekar Kendro Rongphar ahem Barithe mate Chojon karkli pon. Lapen labangso amei along Sar Habe aman pen kachetongdun akehai Joysing Tisso, rong asar aman pen kachetongdun akehai Mohon Pator, lapen penang an man kedo atum chetongdun. Lapen kurusar nangthan nangpachinidun ke se karkli along vomut vokan mesen lapen non ephrang kevangjilang choklem chodam pusitame mesenji pusi nangthan nangpachinidun. To pini ilitum ladak Langchar Pator arong along itum, nelitum pini Chojon lo, Chojon ke nelitum Rongphar hem, lasi aphrang nelitum la Arnam athe arni athe aphan panong panam lo, lasi laso kapanong panam ahut akharon kahajatang, Mo kunchi kundang thete mo chardom nang chardi nang pu. Lasi kunchi kundang thelo. Lasi pini arni pini ajo ke mane pini ke 28 tarik lo. Lasi nelitum Karbi Honghari atum ke itum piloma Tirthar Karkli lo, mane chijun. Lasi mane nelitum horhak hortibuk ta nelitum chepha-etlo, lapen okeng ok aphan ta thap-etlo, lapen nelitum dak achom asar aphang asar aphuthak dak nelitum Nokbare, Longri Abe, Longpat Abe, Habe bangthrok, Habe bangthrok si cholo junlo aphu akeng, seravan rovan ta longri longpat cheron chebaklo, laso cheron kangsam chebak kangsam, lasi cho-et jun-etlo, lasi non Thangthang tarik 28 arni si ilitum ladak Langchar, neli lo, neli hem lo, Kendro Rongphar hem lo, lasi nelitum chijun chukulo, lasi nelitum chardom chardi chethokjirlo, amut akan melo, lasi ilitum Longri Habe Longpat Habe atum si bang kecho nangjalo kejun nangjalo, pen chungsam junsamlo, lapen longri longpat anta chetong sar chetong-et pensi nelitum choponlo junponlo, ingsamjin pensi choponlo. Lasi nelitum laso kethok keji ke ilitum sar dokok, tirim teram nelitum kethokpon ke nelitum aphu lo, nelitum aphu Rengpo Senot, lapen ako achor lo neliphi Mikri Terang, lapen ako loksar abang ke Sing Ingti, lapen ako nelitum ani sarpi abang ke Kasang Rongphar, lapen nelitum aphili abang ke Kache Ingti, lapen neliphu lo, neliphi apenan abang ke Seng Teron. Lasi bangthrok ansi nelitum thokjirponlo. Lasi neli To, te pini ladak nelitum Arsong Center along neli Usa hem, Rongphar hem, Kendro Rongphar hem. Ta neli menalo ta chethanlo neli ahokpet kali, achom asar pinak. Tame achom asar hijan pen pu. Ari Longri Habe kong aphan si paduje pulote achom asar si kachuda te chidu di. Achom cherep kolam si. Neli pini Hamre Hamchong chohem pulo. Ta pini arni abang ke nelitum achom asar aphang asar pen hoi pen ta pu cheron chebak anta pu huri ave bohong ave mei sam mei thang sam arnam sam arni sam asonsi ason phosi pini amei ta samjin samjin cheron mer tibak mer huri ave bohong ave.